Loron di'ak, belun-lafaek sira iha Timor laran tomak. Imi di'ak ka lae? Maun Lafaek fiar katak imi simu ona revista Lafaek edisaun dahuluk, daruak, datoluk, tinan 2021. Maun Lafaek mós fiar katak imi lee, uza no aplika mensajen sira iha revista Lafaek hodi apoiu imi-nia prosesu aprende no komunidade sira-nia moris di'ak iha tinan ida-ne'e. Parabéns ba imi tomak. Maun Lafaek mós hakarak hato'o obrigadu wa'in ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, husi nivel nasionál, munisípiu to'o ba eskola sira hotu ba ita-nia servisu hamutuk durante tinan ida-ne'e. Partikularmente ba ekipa tékniku editoriál ne'ebé hamutuk ho Maun Lafaek hodi revee ita-nia mensajen sira atu aliña ho kurríkulu Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu nian. Maun Lafaek mós hakarak hato'o ami-nia agradese wa'in ba povu no governu Nova Zelándia ba ita-boot sira-nia apoiu, iha apoiu fundus ba iha tinan ida-ne'e, inklui mós embaixadas, ajénsia, organizasaun internasionál, setór privadu sira ne'ebé mak firme hodi apoiu ita-boot sira-nia konteúdu iha revista Lafaek Kanorin, Manorin no komunidade sira-nian. Maun Lafaek mós hakarak hato'o obrigadu wa'in ba kanorin, manorin no komunidade sira ba atinjimentu tomak iha tinan ida-ne'e, ba ita-nia servisu hamutuk hodi lori projetu ida-ne'e ba to'o tinan ida-ne'e nia rohan. Ikusliu, Maun Lafaek hakarak hato'o Boas festas, Santu Natal e Feliz Ano